Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg saum huab saum cua no. Lub xyoo no yog ib lub xyoo tsis zoo, lub ntuj los kuj tau tshav tshav kawg nkaus. Xyoo no yog xyoo 2023 lub 5 hlis na. Ntawm no ces ib tug txiv neeb kuj tau mus da dej rau ntawm tus dej no ces kuj tau poob tus dej no tau tag lub neej txoj sia lawm. Tshav ntuj kub kub tshaj plaws, peb leej twg yuav mus qhov twg thiab yuav mus da dej yuav ua dab tsi no los yuav tsum ua tib zoo saib. Thaum peb ntsib teeb meem li no lawm ces kuj yog ib qho tsis zoo rau ntawm peb tsev neeg. Peb tsev neeg yuav tau kev nyuaj siab, tau kev quaj ntsuag, ces peb yuav tsum ceev faj thiab yuav mus qhov twg no los yuav tsum ua tib zoo saib thiaj li tsis muaj teeb meem rau ntawm peb tus kheej peb tsev neeg nawb. Lub xyoo no nyob rau teb chaws Nyab Laj no kuj tsis los nag kiag, kuj tshav tshav ntuj kawg nkaus. Ces tej ub tej no, tej nyuag qub nyuag loo los yeej tuaj tsis tau kaus thiab, tuaj kaus los yeej tuag tag rov qab li lawm. Ces kuj tau sov sov ces thiaj mus da dej ntawm no ces thiaj tau poob rau ntawm no lawm na. Lawv kuj nrhiav tau lawm thiab os, tiam sis kuj tau tag lub neej txoj sia lawm.